Asosiasaun Médiku Timor-Leste konsidera Ministra Saúde Elia Amaral limita médiku sira atu halo tratamentu ba pasiente iha oras livre. Iha loron 29 fulan Outubru, Ministériu Saúde hasai sirkulár ida hodi hapara médiku sira atu hala'o prátika iha klínika privadu no universidade sira iha rai-laran, nune'e prevene médiku sira atu abandona servisu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ho desizaun ne'e, Prezidente Asosiasaun Médiku Timor-Leste, Rui Araújo, liuhusi konferénsia ba imprensa, lamenta ho desizaun Ministra Saúde nian ne'e, tanba konsidera limita servisu médiku nian atu fó tratamentu ba pasiente iha oras fora servisu. Sirkulár ida-ne'e buka atu implementa governu nia desizaun. Maibé, kolega médiku sira ne'ebé servisu hanesan funsionáriu públiku iha rejime karreira espesiál, manifesta sira-nia preokupasaun ne'ebé ohin husu atu Associação dos Médicos de Timor-Leste atu ajuda halo advokasia atu haree oinsá estabelese kontaktus ho governu atu manifesta preokupasaun sira-nian kona-ba asuntu ida-ne'e, i ao mesmo tempo husu oinsá atu estabelese mekanizmus de diálogu ho governu. Portantu, ida-ne'e maka enkontru ida ohin. Hanesan Prezidente Asosiasaun dos Médicos, ami simu preokupasaun ida-ne'e i semana sira oin mai sei buka estabelese kontaktus ho Ministériu da Saúde, oinsá atu bele rezolve, i ao mesmo tempo estabelese mós kontaktus ho asosiasaun profisaun sira seluk, oinsá atu bele ajuda diálogu ho governu atu bele rezolve preokupasaun ida-ne'e husi profisionais de saúde sira. AMTL rekoñese Ministériu Saúde aplika sirkulár ne'e tanba iha médiku balun ne'ebé hala'o prátika iha klínika privada sira durante oras servisu, maibé la'ós médiku hotu. AMTL mós husu Ministra Saúde atu aplika sansaun ba médiku sira ne'ebé hala'o prátika iha klínika privada iha oras servisu no husu atu labele aplika sirkulár ne'e tanba afeta ba médiku sira seluk ne'ebé hakarak kontribui ba saúde komunidade nian. Ha'u hanoin, Lei Funsaun Públika define klaru sansoens no koimas ne'ebé bele aplika ba funsionáriu ida wainhira nia utiliza oráriu funsionáriu nian ba halo fali servisu seluk. Ida-ne'e la'ós ema hotu-hotu. Funsionáriu, la'ós funsionáriu hotu-hotu komete irregularidade. Iha ema ida rua karik sei komete nune'e. Ha'u hanoin, Ministériu Saúde iha inspesaun, inspetór saúde, iha ospitál mós iha komisaun disiplinár. Sira mak iha kompeténsia para atu intervene ba funsionáriu ne'ebé mak komete irregularidades. La'ós ema hotu-hotu abandona servisu. Labele jeneraliza. Agora, ema ida rua ne'ebé nia komete irregularidade, lei iha para kondena nia. La'ós ema hotu-hotu. Agora, sirkulár ne'e jeneraliza ema hotu-hotu. Bandu ema hotu-hotu atu labele halo servisu fora husi oráriu servisu públiku, ne'e kan, ne'e ami haree hanesan la justu. Ne'e, se karik iha mós gabinete inspesaun saúde nian, ho tan entidade ne'ebé maka iha kompeténsia atu halo kontrolu ne'e, sira iha dadus, sira bele aplika sansaun ne'ebé maka iha. Mas la'ós ema hotu-hotu ne'e kala. La'ós tan de'it ema ida rua nia irregularidade, ita halo lei para bandu ema hotu-hotu. Ne'e kan ami haree hanesan la justu. Iha loron 18 foin lalais ne'e, Asosiasaun Médiku Timor-Leste haruka ona karta ba Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral atu hala'o diálogu kona-ba karta sirkulár ne'e, nune'e labele afeta ba servisu médiku sira, maibé to'o agora seidauk fó resposta. Totál membru Asosiasaun Médiku Timor-Leste husi médiku klínika jerál hamutuk 1152, kompostu husi médiku 900 liu no médiku espesialista 74. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.